Vwala. Bon, bonswar, bon apremidi a tou lemonn, tou nou bann frer, bann ser ki deza konekte e seki konekte ankor. Nou resevwar zot ankor. E nou kone nou pe vinn se zot atraver linternet, atraver sa video la. Nou pe profit lokazion pou nou priye Lesegner an kominion. Nou pe profit lokazion pou ekout osi laparol de Die ki fer nou dibien. E nou pou kourb latet pou demann lagras Bondie pou sa moman ki nou pou pase. Père, au nom de Jésus, Seigneur, cet après-midi, mo dir twa mersi pou sa moman to finn akord sakenn de nou, la kot nou ete, à Maurice et ailleurs, dans tout le monde entier. Boukou bann pei afrikin osi ki pe swiv nou. Merci Jésus. Nou remersi twa pou sa privilez ki to akord nou, pou nou kapav et dan ta prezans. Nou dir twa mersi, parski to finn apel nou kouma enn ouvriye dan to travay. Segner, ena boukou travay pou fer dan se mond. La moisson est grande. E kanmem, Segner, to dir priye lemet de la moisson afin ki kapav aport bann zouvriye, donn nou bann zouvriye. Mersi, Segner, to finn permet nou rant dan le chan, dan le travay. Se enn gras ki, set apremidi, nou pe kapav servi twa dan le chan de Die. Servi twa kouma enn ouvriye. Mersi pou tou mo bann frer, mo bann ser ki konekte an se moman, ki pe priye, ki an kominion avek twa. Parski mo krwar ki to finn prepar enn moman merveye pou sakenn de nou. Mersi pou lagras ki to akord nou, Segner, parski nou ariv a konpran ki san to prezans e san la kominion fraternel, enn anfan de Die, li difisil a viv, vwar inposib. Me mersi ki to finn donn nou lateknolozi, to finn donn nou le mwayin pou ki nou kapav et an kominion fraternel, le mwayin pou kapav et an kominikasion avek twa, Segner. Mo dir twa mersi pou tou mo bann frer, mo bann ser atraver lemond, Segner, dan ninport ki kwin, ki rekwin zot kapav ete. To lamour li devers touzour dan zot leker par le Sintespri. Ki set espri de kominion li kapav touzour ser nou, Segner. Li kapav touzour anvayir nou leker. Segner, mo priye twa pou tou le personn ki pe regard set, beni zot, Segner. Ki to kapav pardonn zot, Segner. Parski nou ariv a dekouvrir ke tu es la réponse à toutes nos questions, solution à tous nos problèmes, Segner. Guérison à toutes nos maladies. Mo priye twa intanseman set apremidi pou de personn ki ena sousi, de personn ki dan le bezwin, Segner, de personn ki pena enn bouse manze, Segner, de personn ki pe soufer, de personn ki malad, de personn ki an difikilte, Segner, ki to kapav vinn a zot sekour. Nou kone ena osi nou bann frer, nou bann ser ki an se moman petet pe soufer, ki to konsol zot, Segner, ki to fortifie zot, parski to avek zot, mon Die, to finn donn nou set promes, Segner, to dir to pou res avek nou, Segner, malgre latanpet, malgre le moman difisil, malgre le problem, le difikilte, lamaladi, mankman, lafin. Me to pa pou abandonn nou, to dir, Segner. To dir zame to pou abandonn nou, zame to pou deles nou. Nou ena set konfians total avek twa, Segner. Nou fami kapav abandonn nou, nou pros kapav mepriz nou, nou konesans kapav negliz nou, me twa, zame to pou negliz nou, zame to pou repous nou, zame to pou abandonn nou, Segner. Parski to lamour, li insondab. To lamour, li siprem. To lamour, Segner, li pena profonder, Segner. To lamour, Segner, li extraordiner, mon Die. Mo le remersie twa pou sa moman ki to finn donn mwa pou et an kominion avek twa, Segner. Mo le donn twa laglwar, Segner. Mo le dir twa mersi. Mo le demann twa, beni tou mo bann frer, mo bann ser. Beni tou, Segner, tou dimoun. Beni tou bann frontliners, Segner, ki pe travay nwit e zour, afin ki kapav vinn o sekour de lapopilasion ki an maladi, Segner. Oh, ed zot, Segner. Ed tou lemond, Segner. Boukou de pei pe pas dan bann sitiasion bien, bien difisil ekonomikman e dan tout sort de problem ki zot pe pase. Nou konsian, Segner, nou kone, Segner, ki to okouran de sa, e nou kone ki to selwi ki aport touzour lasolision e aport touzour repons a nou bann kestion, Segner. Se pou sela ki pa an om ki nou fer konfians, me an twa, Segner Zezi. Se an twa sel ki nou fer konfians, Segner. Nou le dir twa mersi pou sela. Nou le donn twa glwar. Nou le exalte twa, Segner. Mo demann twa, Segner, mo priyer, ma priyer se swar, ki to kapav beni tou seki pe regard set video, Segner. Ki to tous zot leker a linstan, Segner, parski mo kone to pa'nn sanze. Dan mo lavi, to'nn fer boukou de soz, e mo kone to kapav, Segner, to kapav. To pa enn Die ki zis fer promes ki san kapav realize. To enn Die ki fer promes e to realiz li, parski noumem nou finn gout to mirak dan nou lavi. Noumem nou finn gout to prezans, nou finn gout boukou de soz dan nou lavi, Segner. Se pou sela ki nou kapav temwagne avek asirans, Segner, ki to kapav, Segner, delivre nou bann frer, to kapav delivre nou bann ser, to kapav delivre tou lemond, Segner, ki pe sers ta fas, Segner. Alelouya. Mersi, Per. Mersi ki to finn donn nou, to finn met an nou set fwa pou ki nou kapav krwar dan twa. To finn met an nou set asirans, Segner, pou ki nou pa ebranle, pou ki nou pa gagn traka, Segner, ki nou pa inkiet nou, Segner. Malgre tanpet li kapav tap for, Segner. Malgre problem li pe tap for, malgre maladi li pe tap for, malgre pandemi li pe tap for, Segner. Toulezour seki nou pe tande, Segner, nou pe tann move nouvel, nou pe tann le nonb pe ogmante. Me nou fer twa konfians parski nou kone ena le nonb de gerizon osi ki pe ogmante a Moris. Alelouya. Nonb de gerizon osi pe ogmante. Alelouya. E nonb de kontamine pe diminie de zour an zour, pe diminie parski nou kone to pe fer de mirak, Segner. To pe servi sa bann medsin, sa bann dokter, sa bann frontliners la, to pe servi zot, Segner, afin ki kapav aport solision. Se pou sela ki nou, Segner, nou remersi twa. Nou remersi twa parski, Segner, to pe fer de gran soz. Nou atann osi de bonn nouvel parski nou atann ki a Moris, so sistem de gerizon, so progresion de gerizon, li parmi le meyer dan Lafrik. Se enn gras parski nou pe priye sak zour. Wi. Alelouya. Se pou sela ki nou priye osi pou Lafrik. Nou priye osi pou Lerop, nou priye pou lemond antie, pou Lazi, partou. Nou priye parski nou kone to kapav, Segner. To pa'nn sanze, to lemem yer, zordi e dime, to touzour parey. To pa pou sanze, twa, Segner. Seki to'nn fer lontan, to ankor kapav fer li. To'nn fer li dan nou lavi, to kapav fer li dan lavi seki pe regard nou se swar. Alelouya. Mo le dir twa mersi. Mo le dir twa mersi ki nou kapav reflet twa dan se mond, Segner. Ki to bote li kapav reflet an nou sak zour, Segner. Chante ensemble avec moi, Que ta beauté. Que ta beauté, Jésus, se reflète en moi. Tout ton merveilleux amour, ta pureté. Que l'Esprit est enveloppé de bonté. to tenir mo lame, Segner. Alelouya. Dan sa moman difisil la, Segner. Alelouya. To tenir mo lame. Alelouya. To tenir lame de sakenn de seki pe fer konfians a twa, Segner. To tenir lame de tout personn ki fer twa konfians, Segner. Mo dir twa mersi. Mersi, Papa. Mersi, mersi pou set zwa to met dan nou leker, Segner. E ki nou kominik set zwa avek tou seki pe regard nou se swar. Alelouya. Nou kominik set pe avek zot. Nou kominik set zwa, set pe, set amour avek zot se swar. Au nom de Jésus. Alelouya. Amen. E vwala, nou leker li ranpli de zwa kan nou sante pou laglwar de Die. Nou leker li ranpli de zwa kan nou apros nou di Segner, parski li ape atann nou. Alelouya. E la, nou ena lazwa pou ekout laparol de Die, parski laparol de Die, li fer nou dibien. La, kan nou ekout bann lezot parol, li met bann negativite dan nou, li fer nou gagn dekourazman, li fer nou gagn febles, li fer nou per. Me laparol de Die, li met nou an konfians. Amen. Alelouya. Donk, pli tarde, mo pou invite Paster Tony ki pou anons nou laparol de Die se swar. Que le Seigneur vous bénisse. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Vwala, frer, ser an Kris e tou abitan de later, tou bann vwazin, vwazinn ki akote de nou, tou bann lezot lil, nou dir zot bon apremidi dan le nom de Jésus. Amen. Li enn gran lazwa pou nou ki nou retrouv nou devan zot, la kot zot ete dan zot lakaz, konfinnman pe kontigne, laparol pe vinn se zot. Amen. E nou krwar ladan, nou krwar ke Die, so lagras, li pe sirabonde sak zour dan lemond antie. Amen. E la, nou kone nou finn gagn plizier personn finn dir nou priye pou zot. Nou ena nou lil Moris, ena boukou personn ki bizin lapriyer. Nou ena akote de nou, nou lil Rodrig, nou ena La Réunion, nou ena Sesel, Madagaskar, bann lezot lil vwazinan, sirtou Lafrik e lemond antie. Amen. Ki demann lapriyer, nou pou priye ki Bondie exos nou lapriyer. Amen. Enn instan, nou met nou devan sa gran Bondie la, li ekoute, li tande e li azir. Amen. Père éternel, au nom de Jésus, cet après-midi ki nou apros ver twa, nou remersi twa pou sa privilez ki to finn akord nou, Segner, ki to finn ofer nou enn gras. Nou pena okenn merit, nou. Selman lagras de Die ki pe permet nou pou plas tou sa bann personn la dan to lame. San oubliye nou lil Moris, anmemtan Premie Minis, tou bann personn konserne, bann fors polisie, e anmemtan bann personn ki okip bann malad, dokter, medsin, e tou bann personn konserne dan nou lil, bann fors viv, nou priye twa pou zot osi, ki zot kapav fer sa travay la avek lamour e lasazes. Parski zot expoze zot osi, zot pe ofer zot, koumsi dire, zot lavi pou kapav ed dot personn. Me avek lagras de Die, nou sir avek nou lapriyer, sa pe mont ver Die, nou pou gagn bann bon rezilta, sak zour, de personn pe geri, pe azoute a legliz. Amen. Dans le nom de Jésus. Vwala, mes frères et sœurs, nou profit lokazion pou nou aport zot enn mesaz dankourazman. Ankourazman. Petet ou pa kone pou ki rezon ou pe asize lor sofa. Ou pa kone pou ki rezon ou dan lopital. Ou pa kone pou ki rezon ou dan biro pe travay. Me sa mesaz la fer nou gagn kouraz pou viv. Nou pou lir enn pasaz dan Levanzil Zan, sapit 15, nou pou lir verse 16. Enn panse ki zot konn li e nou pou repartaz avek zot, pou koumsi dire nou repran kouraz, nou repran konfians, nou plis rasir nou. Levanzil Zan, sapit 15, verse 16. Zezi pe parl avek so bann disip. Zordi, Lesegner parl avek twa, avek mwa. E nou pa selman zordi so disip, e nou osi kapav so zanfan mem. Li dir, "Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établis afin que vous alliez et que vous portiez du fruit et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne." Ce que vous demandez et ce que vous aimez, ce que vous commandez, ce que vous aimez les uns les autres. Zezi rekomann nou kontan lezin lezot. Me nou, pasaz ki nou finn pou bien garde, se ki pa nou ki'nn swazir nou. Amen. Mo pou invit zot enn ti instan ki nou priye, nou dir, Bondie, ki sa parol ki mo pou tande la, mo pran li a ker. Mo gard li dan mo leker, parski sa pou fer mwa dibien. Nou priye enn ti moman ansam, nou demann lagras de Die, permet nou ki nou kapav ekout bien, ki lennmi pa anlev lasemans. Au nom de notre Père, au nom de Jésus, par la puissance du Saint-Esprit, mo priye twa, Segner, ki mo kapav pres laparol de Die. Anmemtan ki sa parol la, li ranime par led, lapwisans di Sintespri, ranpli avek lamour, Segner, kan nou pe dir twa, nou pe demann kiksoz, nou pe priye twa, e nou pou prese osi, Segner. Permet ki sa parol la ena lafwa ladan, Segner. E noumem, sanktifie nou, Zezi. Sanktifie nou pou ki nou kapav vreman partaz sa boner la avek bann frer, bann ser ki pe ekoute, mem li nouvo, li nouvel, o nom de Zezi. Aleluya. Vwala, me frer, set apremidi, li bon kot zot ete, dan zot lakaz, lie kot zot ete, nou pa kone, me zot pou gagn lokazion pou ekout sa panse la. Ou kone sak personn, li ena enn swa dan so lavi. Sak dimoun ena enn swa. Aster la, zame nou, nou swazir enn kiksoz ki nou pa kontan. Mo pa kone si pa ou fer sa, nou. Me mwa, personelman, mo pa swazir kiksoz ki mo pa kontan, mwa. Mo swazir enn kiksoz ki mo ena lamour ladan e mo kontan. Parski mo swazir enn kiksoz ki mo ena gou. Anmemtan, sa fer mwa plezir, sa swa ki mo fer la. Ou kone enn lobze dan magazin, ekout bien, me frer e ser, e lezot personn ki pe ekoute, enn lobze dan magazin, li pa swazir personn ki pou aste li. Parski li, li res kot li ete. Sa personn ki pou aste li, li ki kapav swazir li. Amen. Ki vedir nou, nou pena swa pou nou fer vizavi Die, nou. Die ki fer leswa pou nou. Amen. Dimoun la, kan li aste enn kiksoz, savedir li ki ena drwa swazir, parski li pou pey ar so kas. Nou pe sey konpran la, mo bann frer, mo bann ser? Enn lobze dan magazin, li pa gagn drwa swazir personn ki pou aste li. Sa kikenn ki pou aste li fer, kan li pou aste sa personn, sa lobze la, li pou pey lepri. Li parey kouma enn esklav. Enn esklav pa kapav swazir so met. Li pa gagn drwa, li. Kapav met zot an lign koumsa, met la ki swazir. Amen. Savedir, enn esklav pa gagn drwa, li pa kapav swazir so met, me met la kapav swazir so esklav. Amen. Amen. Aleluya. Vwala, nou kone kot nou pe vini la. Parski kifer, met la, li pou pey pri. Li ki ena drwa pou fer swa. Aster la nou sey regard nou. Kan nou pe trouv Zezi koz avek so bann disip, parfwa nou pa telman konpran. Me frer e ser, ou ki la, ki pe asize, ou kapav nouvo nouvel, zordi Die kapav pe dir, "Mo pe swazir twa." E nou ki finn konn Lesegner, dezane finn traverse, li kapav zour ki fek pase, Die finn swazir twa, se pa twa ki finn swazir li. Ou avek mwa, aster la nou bizin get anfas. Nou pa finn sers Die, nou. Nou pa ti kone mem Die la ti pa kapav sers li. Parski li, li kreater. Die la, li sin. Nou, nou pa'nn kre nanye. E nou, nou bann peser. Kouma nou kapav sers li? Kouma nou kapav dir li nou ti a kontan ki to vinn nou met? Li difisil. Lerla sa Levanzil Zan la ki deklar sa, 15, 16 la, Die ki finn swazir nou, tel kouma to ete, tel kouma mo ete, nou ti enn bann peser. Reflesi enn tipe lor la. Pans enn tipe lor la. Ki nou ti ete, nou, pou ki Bondie finn swazir nou. Ena defwa, nou pa kone nou. Nou krwar kan nou trouv nou, Die finn permet nou pou vinn asiz dan so prezans, Die pe permet nou koz so parol, Die pe permet nou partisip dan lekor, lesan Zezi. Nou krwar nou ena merit, ena defwa. Nou pena okenn merit. Nou ti enn bann peser, mo frer, mo ser. Zordi, Zezi Kris finn, dan so plan ki li finn swazir nou, li inn fer nou form parti dan so lekor. E ou la, reflesi. Pou nou, enn lekor peser ki nou ti ete. Nou bann dimoun inkonsidere. Die permet nou integre dan so lekor, mo frer. Si ou pe asize lor ou lili la, ou dan lopital, ou dan, sipa, magazin, ou dan lotel, Die pe dir twa, li apel twa pou Die, pou swa. Mwa, mo ti pou vini, mwa. Mo ti pou dir, la kot mo ete, dan dife kot mo ete la, la. E sa Zezi ki'nn kre lesiel, later la, ki apel mwa. E mwa, ale mwa. Samem ki mo pe dir twa seswar. Die finn fer swa, so swa, li finn swazir twa avek mwa e dot personn ankor ki pe ekoute. Die so swa, amen. Alelouya. Lerla, Labib donn nou bann ti lide. La nou bizin konpran. Akoz samem ki li bon, kan ou pe gagn lokazion, Bondie pe apel ou, pe swazir ou, ou bizin konn les ou kot ou ete. Li dir nou, laparol de Die montre nou, kan enn personn, li pe rant dan enn magazin, swa li pe al dan enn fleris, li pou al aste bann fler, swa li aste bann vaz, li ki swazir plas pou li met sa vaz la. Pa ou ki ou dir koumsa, vaz la dir, mo ti a kontan, mo ti a kontan res dan lasalon mwa. Me osi to kapav anbali li osi. Se bann vaz mem sa osi. Akoz sa ki ena vaz doner, ena bann vaz vil. Me frer, lerla Timote, Pol koz ak Timote. Mes frères et sœurs, si twa avek mwa, li ti pou bon ki nou vinn bann vaz doner. Nou pa ti interese a sa. Me parski si Die finn swazir twa pou enn vaz doner, li ti pou enn loner pou twa. Pol dir avek Timote, kan ena dan bann vaz, ena bann vaz an lor, ena bann vaz an larzan, ena bann vaz an bwa, vaz de ter, sa sete sa potie la ki travay sa. Me, ki nou pe rod dir dan sa pasaz la, parmi bann apel, mes frères, ena dible, ena livre osi. Mes frères, koumsi dire, li finn zet enn file dan lamer. Li pe ramas tou pwason. E li ti pou bon, mes frères, ki nou parmi sa bann lobze ki Die finn swazir la. Amen. E li bon ki nou pran bien konsians set apremidi. Ezai montre nou lide. Kan Bondie finn swazir twa, finn swazir mwa, mes frères et sœurs, twa ki pe asize dan to lakaz kot to ete, to bizin konpran, se pa twa ki anvi fasonn tomem. Amen. Enn larzil, li pa kapav dir, mwa, mo ti a kontan vinn enn vaz ki pou met mwa lor latab, mwa. Pa li ki desid sa. Amen. Parski dan Ezai sapit 64, verse 7, li dir nou kouma enn larzil dan lame nou Papa Seles, li ki form nou, nou so louvraz. Amen. Nou pa desid nanye de noumem. Die finn fer twa gras, finn fer mwa gras. Nou, nou louvraz de so lame. Nou, koumadir Zeremi explik sa enn lot fason, Zeremi 18, verse 6, nou koumadir larzil dan lame potie. Ou kone ki sa lexpresion la sa, me frer? Pol explik sa dan Epit Romin, sapit 9, verse 20, 21. Li dir nou koumsa, "Vwala, Die finn swazir twa, aster la, to pa kapav konteste avek Bondie." Zot pe konpran, mo bann frer, mo bann ser? Fode pa nou konteste avek Bondie. Ki vedir kontestasion avek Bondie? Parfwa nou ena nou lanvi. Parfwa nou ena nou lanvi, nou dir koumsa, nou ti a kontan fer sa, sannla mo pa pou fer. Mo ti a kontan dan sa plas la, sa lot zafer la mo pa pou fer. Parfwa nou krwar nou, kan Bondie finn swazir nou, nou gagn drwa fer swa sa ki nou anvi. Nou pa gagn drwa. Amen? Amen. Nou pa gagn drwa. Die ki ena lepouvwar pou met twa dan plas ki bizin mete. La nou pe koz dinn manier, anmemtan legliz pran konsians, me frer. La kot to ete, to kapav dir, "Segner, si to'nn fer mwa enn vaz ki mo pou bizin lor latab, mersi Segner. Si to finn fer mwa enn vaz ki mo pou res dan lakwizinn, mo dir twa mersi sa osi." Amen? Ki vedir, nou bizin konpran, se pa nou ki swazir nou pozision. La mo pe koz swa ki Die ki finn fer swa. Nou pa swazir nou pozision. Nou pa swazir seki nou anvi fer. Nou pa deside nou, sa plas la ki mo bizin ete, laba mo pa pou ete, sa ki mo bizin fer, lot la mo pa pou fer. Sannla nou pa gagn drwa, parski Die ki pran desizion. Die ki ena dernie mo. Amen. Nou reflesi, me frer. Kifer nou pa kapav konteste kont Bondie pou pozision ki li met nou? Seki to bizin kontan, seki mwa mo kontan, li swazir nou pou ki nou so zanfan. To ti kapav reflesi, twa, sa gran Bondie ki pir dan so sintete, sa gran Bondie ki finn kre liniver par so parol, sa gran Bondie ki pena okenn erer dan li la, li finn oule apel twa so zanfan. Se enn gras extraordiner. To ti bizin, mo ti bizin, nou ti bizin kontan deske pozision ki li finn donn nou, nou pozision, se enn anfan de Die. Sa swa la ki Bondie finn oule fer nou fer, fer nou konpran. Me ki kalite dimoun nou ti ete? Akoz sa ki mwa mo pe dir zot, mo ansam avek zot, premie ki dir mwa, si Bondie pa ti swazir mwa, mo pa ti ena drwa pou mo vinn enn anfan de Die. Mo pena drwa pou mo vinn enn serviter de Die. Mo pena drwa pou vinn enn disip di Segner. Zezi dir, pa zot ki finn swazir mwa, mwa mo finn swazir zot, mwa ki etabli twa dan pozision ki to bizin ete. Pa twa ki dir to pou anvi fer sa, to pou anvi pran sertenn pozision. Non, Die ki etabli twa dan so manier. Me li pou etabli nou dan so manier. Ki kalite dimoun nou ti ete nou? Parfwa nou krwar nou, kan Bondie finn swazir nou, alerman nou ti ena kiksoz ki bon nou, en? Samem ki Bondie finn swazir nou. Parski nou dir o koumansman, nou pa swazir bann kiksoz ki nou pa kontan, nou swazir bann kiksoz ki nou kontan. Me sirman Bondie, akoz nou bann dimoun serye ki li finn swazir nou. Korintien donn nou enn limaz. 1 Korintien sapit 1er verse 27. Gete ki ou ti ete, gete ki mo ete. Lerla nou pou al konpran, si zordi Die finn swazir nou, se pirman so lagras, me frer. Amen. Gloire à Dieu. Li dir, Die ki finn fer ou krwar, li swazir bann fol de se mond. Sa se nou, pou konfonn bann saz. Aleluya. Savedir, me frer, nou met nou dan bato ki bann dimoun ki vreman, ki pena gran, gran sazes. Amen. Sa kalite dimoun la ki Bondie swazir. E Bondie kontan ou kouma ou ete. Li dir, mo finn swazir bann dimoun feb kouma mwa koumsa, pena bann gran, enn manier dir, ki kapav dir, mwa ki kapav, mo kapav fer sa. Li pa'nn swazir sa kategori dimoun la, li. Li pa'nn dir dimoun ki dir mo kapav, li. Li swazir dimoun ki dir mo pa kapav. Moiz dir mo pa kapav. Li dir to pa kapav, mo fer twa kapav. Amen. Amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Kan nou get tou bann serviter ki Die finn apele, zame zot dir mo kapav. Zot dir zot kapav, sa ki Bondie fer zot kapav. Bondie finn swazir mwa avek zot, bann personn feb, frer. Nou pena okenn bann gran, gran kapasite, nou, pou konfonn bann for. Amen. Amen. Swazir bann feb dimonn. Li dir, mo finn swazir bann vil, koumadir bann personn rebiyaz, ki pena okenn, kouma nou kapav dir, nou pena bann kapasite, bann gran, gran kiksoz ki nou kapav fer, nou. Koumadir finn zet nou dan enn kwin. Bann personn ki meprize pou fer bann kikenn ki swadizan zot kone, zot finn swazir nou ki pa konn nanye, nou ki pa kapav, nou bann kikenn ki meprize, pou kapav ena pozision dan Lesegner. Amen. Swazir bann vil de semonn pou konfonn bann personn ki vreman rekonet dan semonn. E nou bann personn ki meprize pou konfonn bann saz, bann for, bann kikenn ki kone. Nou finn trouve, Die pa finn get nou kalifikasion, me frer. Amen. Akoz sa ki nou bizin, ou avek mwa, seswar, nou donn nou lokazion. Nou kapav pa finn ena gran, gran konesans. Nou pa finn aprann bann gran, gran kiksoz, nou, dan nou kote, petet ledikasion. Pa bizin ou trakase, mo frer, mo ser. Petet ou dir, mwa, mo pa konn nanye, mwa. Ki mo pou al fer dan Lesegner? Die pa'nn bizin twa akoz to konn kiksoz, li. Li'nn bizin twa, swazir twa akoz to pa kone. Pol ti enn gran koneser, amen. Pol ti konn tou, li. Li ti enn om ti konn lalwa kouma bizin. Kan Zezi finn aparet avek li lor sime Damas, li dir, "Segner, mo pa kone, Segner. Ki mo bizin fer?" Amen. Si Pol ti enn om ki ena gran konesans, li finn pliye li divan Zezi, li dir, "Dir mwa ki mo bizin fer." Be twa, ki to ete, twa? Amen. Akoz sa, mwa, mo pe dir twa, koumadir mo pe trouv twa lor to sez, koumadir mo pe trouv twa lor to lili, mo pe trouv twa dan to biro, Bondie pa finn get to konesans, mo ser, mo frer. Li pa'nn get to kapasite, li. Li pa'nn get to lafors, li. Li kontan twa tel kouma to ete. Amen. Samem ki zordi mwa avek zot la. Si zame Bondie pa ti kontan mwa kouma mo ete, mo pa ti pou la. Akoz sa mo rekonet, mwa mo pena nanye de momem. Si zame ena kiksoz ki mo pe fer, se lagras de Die ki pe permet mwa fer sa. Vwala, nou trouve, me frer, nou pa ti ena bann gran kalifikasion, me Bondie finn kontan nou, li finn swazir nou tel kouma nou ete. Dan to ti landrwa ki to reste, dan to ti lakaz ki to ete, dan to ti pei ki to ete. Me Die finn swazir twa. Alelouya. E kan nou get sa, nou al trouve ki bann gran sazes dimonn ki ena, zot, koumadir, zot konfonn avek nou kan zot get nou. Kifer sa kikenn la sa? Nou pa konn li enn gran personn sa. Nou konn li ti pe fer bann ti zafer, me kouma li pe fer sa? Die finn swazir twa tel kouma to ete. Samem, me frer. Ekout nou ale. Remark bien. Ou pe dir, be swazir la. Kan Bondie ti finn swazir nou? Dan plizier liv explik nou ziska kan Bondie finn swazir nou. Me enn la finn tap lor mo, koumadir, divan mwa la, Efezien sapit 1er, verse 4. Die finn swazir twa avan lafondasion dimonn. To mama mem pa pe kone. Amen. To mama, to papa pa kone ki to ete, twa. Petet ena zanfan ki zot mama, zot papa finn pran zot, met dan enn kouvan par la. Ena kapav finn met zot lor sime. Kapav bann dimoun sa ki apel bann kikenn ki meprize. Pa finn ena okenn konsiderasion pou zot, parski paran pena bann gran mwayin. Die dir koumsa, twa to pa pe kone, twa. Si to trouv twa la, la, to pe asize la. Si to trouv twa, to pe gagn lokazion ekoute ki nou pe dir la. Avan lafondasion dimonn, Die finn swazir twa. Amen. Reflesi ziska kan sa. Li pa enn zafer zordi ou demin, to gagn 50 an, 60 an, ki Bondie finn swazir twa. Ah non, letan mo'nn pas par lezot di batem, bon, non! Bondie finn swazir twa avan lafondasion dimonn. Kifer li finn swazir twa avan lafondasion dimonn, me frer? Parski li finn oule ki to amenn enn lavi sin e enn lavi san repros devan sa gran Bondie la, parski li finn predestinn twa dan so lamour. Avan ki nou kone ki pou arive la nou, Die dan so plan, dan so lamour, li finn fini kone ki li pou fer avek nou. Dan so lamour, li finn kone ki li pou fer nou vinn bann zanfan adopsion. Letan ou ne dan ou fami, ou bann fami finn paret petet pena lemwayin pou soutenir ou, pou anvoy ou lekol, pou fer ou gagn bon ti travay. Ou kone, ou dir ou fini, ou rol finn fini la ou. Letan ou pe krwar tousala, Bondie, li dan so lamour, li finn kone li pou adopte ou, li. Amen. Amen. Li pou adopte ou, alelouya, pou vinn zanfan. An Zezi Kris, ou vinn enn zanfan de Die. Mwa, kan mo get sa, mo nepli gagn sagrin ni traka. Mo al panse, malgre mo pa finn ena bann gran, gran kiksoz dan mo parkour, me kiksoz ki fer mwa kontan, Die dan so lamour, li finn adopte mwa pou fer mwa vinn enn anfan de Die. Amen. Ar ou kas, ar ou lintelizans, ar ou sazes, ou pa arive sa ou. Zis lamour de Die ki fer sa. Akoz sa, twa ki pe ekoute la, twa ki nouvo to pe ekoute, Die oule se swar. Si to pe tann so lavwa, pa fer to leker dir. Zordi zour to lagras, zordi. Amen. Alelouya. Zordi to sans, papa. Gagn lokazion, gagn lokazion, gagn. Ou kone, letan mo finn dir sa, mo la trouv ena boukou kiksoz ki tous mwa. Nou bizin kontan ki dan sa lemond ki nou pe viv la, dan sa landrwa ki nou pe viv la, tou sa bann dimoun ki antoure avek nou, bann intelektiel, bann kikenn gran savan la, Die finn swazir nou, papa. Ki ou dir, kontan, pa kontan? Amen. E ou la? Mwa, mo dir mo kontan parski mo pena drwa, koumsi ki mo dir, mo ti a kontan vinn sa, mwa. Mo finn dir ou, esklav pa swazir so met li. Met ki swazir esklav. Parski esklav pa kaste met, met kaste esklav. Zezi finn pey pri pou nou, papa. Li pey lepri so disan lor lakrwa. Pou twa, pou mwa, pou tou limanite. Ki zot pe dir? Aster la nou get enn tipe, ki fer mwa ere ankor? Sa ki fer mwa ere, ena enn pasaz ki Som fer mwa konpran. Som 65, verse 5. Get ki li dir. Ere seki Die finn swazir, finn admet dan so prezans. Amen, amen, amen. Ou kone, pou admet ou dan laprezans de Die, Die li sin, ou enn peser. Pa krwar kouma ou anvi sa, hein. Pa krwar ki, zordi mo pou desann, zordi mo pou anvi ekout laparol de Die, zordi mo pou ale. Pa zordi ki to pe deside la, twa. Si Die pa permet twa, admet twa pou swazir twa dan so prezans, to pa rantre, twa. Akoz sa ki set om ki finn ekrir sa, ere seki Die finn swazir, finn admet dan so prezans pou kontanple sa manifisans. Pou kontanple so laglwar, amen. Pou res dan so lakaz, amen. E ou ti la, nou anvi tou dimoun pou rant dan lakaz, non? Tou dimoun kouma pas lor sime, ni kikenn, ni pa telman sime, li rantre, pena sime. Nou swazir vizaz. Nou swazir kategori. Se vre, se pa vre? E Zezi ki li fer li? Letan li get nou koumsa, li admet nou dan so prezans, papa. Oh, kel gras! Kel boner! E lerla, zot konpran, me frer, zordi, lemesaz adres avek twa, avek mwa. Dan sa glob later la, dan sa kantite bilion de personn ki pe viv la, Die koumsi li finn pase, li dir, "Twa, mo swazir twa. Twa, to vini. Twa, to vini. Twa." Amen! Li dir, li swazir, koumsi li menas ledwa koumsa. "Mo swazir twa e mo pe admet twa pou vinn dan mo prezans." Non pa selman zis pou sa. Mo anvi adopte twa, fer twa vinn mo zanfan. Parski mo kontan pou fer sa. E mo pey pri, hein. Mo pa pe kokin twa pou ale, mwa. Mo pa pou anlev twa, mwa. Mo pou anlev twa zour kan mo pe retourne, me mo aste twa. Legal kan mo pou anlev twa. Amen. Nou bizin konpran ki sa Die la. Ki kalite extraordiner. Lerla, me frer, ki nou kapav montre nou? Ou avek mwa, ki nou kapav montre sa lemond la? Get Die kouma li terminn sa pasaz la. Li terminn pasaz la avek enn pasaz kle. Pa zot ki finn swazir mwa, mo finn swazir zot, afin ki zot kapav al port bann fri. Ki ete se fri, me frer? Lemond pe atann ki nou kapav montre ki nou kontan sa Zezi la, ki nou kontan zot. Tel kouma zot ete, ou vwazin, ou vwazinn. Lezin lezot ki gagn kontak avek ou. Zot kapav ena enn ti lavi enn tipe insinifian. Nou, kan Bondie finn apel nou so zanfan, li adopte nou, nou bizin kapav kontan nou lezin lezot. Se sa fri ki li ti le, ki sa fri la li kontigne. Zezi finn oule, kan li swazir nou, ki kan so Lespri demer dan nou, dan nou leker, ki nou kapav kontan li de tou nou leker, nou lam, nou lafors, nou lespri, e nou kapav kontan lezin lezot. Si zordi mo pe adres zot sa exortasion la, mo ti a kontan, mo frer, mo ser, ou ki nouvo, nouvel, mo ti a kontan nou zounou dan lesiel ansam. Mo ti a kontan ki, malgre nou pe pas par bann moman difisil, me nou krwar, nou, nou ena enn lesperans. Zezi finn vini, li dir, zour ki pe vini, letan pou vinn pli difisil. Dan sa letan difisil la, zot prepar zot, parski mo pou retourne. Kan mo pou retourne, mo pou pran zot, mo pou amenn avek mwa. La kot mo pou ete, zot pou ansam avek mwa. Zezi pa finn swazir twa pou lor later, to pietine, to kapav bann problem difisil, to pe trouv twa ladan, to dir, "Samem lavi la." Pa sa lavi la, sa, mo frer. Sa lavi ki Bondie inn apel twa la, se enn lavi ki apel lavi eternel. Eski nou kontan Bondie inn swazir nou? Amen. Me se swar, mo kit sa lor to leker, mo fer enn apel avek bann personn ki pe ekout mwa. E zot kapav nouvo, nouvel, pran li bien an konsiderasion. Die finn swazir twa, li ena anvi to vinn so zanfan, li ena anvi adopte twa pou to ena enn par dan lesiel. Se pa twa ki finn swazir Die, Die finn swazir twa. E mwa, mo kontan, Die finn adopte mwa. E zordi, mo kapav dir, selon mo lafwa, mo nom finn ekrir dan le liv de vi. E twa osi, to pou ena sa lokazion la. Eski to kontan? Eski nou kontan se swar? Mo redir, Die finn swazir nou. E kan mo pe dir nou la, tou seki pe ekout sa panse la, li posib ki Die finn swazir twa. E lerla ki nou fer, nou pa dir nou fer seki nou anvi kan Bondie inn swazir nou. Kan Bondie inn swazir nou, li pou fer seki li anvi avek nou. Nou, nou nek bizin dir Bondie, mersi, Segner. Amen, amen, amen. Mo pou demann zot ansam avek mwa, nou pou priye Lesegner. Nou priye, nou dir sa parol la, ki enn parol anrisi nou leker. Kot nou ti krwar nou fini rezete, kot nou ti krwar nou fini abandone, fami finn fini kit nou, frer e ser finn fini pran zot dibien, zot inn ale, zot inn kit nou pena nanye. Me dan sa bann letan kot la nou paret izole personel la, Die, to finn swazir mwa, Segner. Amen. E mo kontan to finn swazir mwa. Se pa enn om ki finn swazir twa. Selwi ki finn swazir twa, li kontan twa ziska li donn so lavi pou twa. Seigneur, notre Père éternel, Dieu Tout-Puissant, au nom de Jésus-Christ, ce soir, mo priye twa pou sa mesaz, sa parol la finn adres avek mwa, finn adres osi avek bann personn ki finn ekoute. Parski Die, nou pa kapav noumem pou rod nou pozision, pou dir nou ti a kontan ki to fer nou kapasite, to pa'nn get nou konesans, to pa'nn get nou savwar. To'nn kontan nou akoz to kontan nou. Amen. To'nn swazir nou akoz to kontan nou. Priye twa pou bann nouvo, bann nouvel ki finn antann le mesaz. Si zordi to finn tann lavwa di Segner, pa les to leker dir, mo ser, mo frer. Parski Bondie finn oule swazir twa osi. Twa, mo ser, mo frer, ki to'nn deza konn Lesegner, kontigne gard, res dan lagras de Die. Pa les twa, koumsi dire, pou enn wi, pou enn non, to relase, to dekouraze. Pa enn om ki finn swazir twa. Pa enn kongregasion ki finn swazir twa. Selwi ki finn kre lesiel e later. Selwi ki finn mor pou twa, notre Seigneur Jésus ki finn swazir twa. Mo dir twa mersi, Per. Mersi, notre Dieu. Aleluya. E nou kontign priye enn ti moman pou tou bann personn ki finn dir mwa priye pou zot, kouma mo ti dir o komansman, dan plizier pei, plizier lil, plizier personn ki finn dir nou priye, zot ti a kontan ki nou asosie nou avek zot. E nou kone nou Bondie, so lame pa kourt pou delivre. Nou kone nou Bondie, so zorey pa dir. Me sanktifie nou, Segner. Ti a kontan met sa bann. To enn Die ki ena konpasion e to fer gras seki to anvi. Se swar, mo plas sa bann personn la dan to lame. Tou bann dimoun ki finn dir nou priye pou zot. Nou pa pou bliye zot. Me twa, to finn dir, kan lapriyer enn zis, li kriy ver twa, to tande, to delivre nou, to pou delivre sa pep la. Sirtou pou bann dimoun ki demann lapriyer, e mem pou nou pei, Segner, pou tou bann dimoun ki konserne, pou tou bann anfan de Die ki paret parey. Se Die ki finn apel zot. E kan Die finn apel zot, Die li pou rekonpans twa dan manier ki li, li pou rekonpans twa pou to dibien. Ere ki Die finn swazir, finn admet dan so prezans. E nou osi, Die finn fer nou kontan, Die fer nou ere se swar. Ke lagras e lape notre Seigneur li manifeste sakenn dantre nou. Merci, notre Père céleste, dans le Alelouya. Amen. Mo kone mo bann frer, parski Die finn swazir twa seswar. Die finn swazir. Nou kontan. E nou fer lezanons avek zot, parski nou ariv dan letan kot la nou termine. Lezanons, kouma lasemenn, nou deza dir zot, vandredi, zot kapav, ena bann reket ki nou vinn. Zot kontign priye, Die li pou exos zot lapriyer. E la, dimans, pou invit zot, kouma sak dimans nou pe fer li, pandan sa konfinnman la, dimans 9er, nou pou pres zot laparol de Die. Le mesaz, nou repa, nou pou fer nou la, zot pran Lasint-Senn ansam avek nou. Nou pou an kominion ansam avek Lesegner Zezi Kris par lapwisans. E vwala, mo krwar zot pe fidel, kontign swiv nou. Ena defwa, sirtou, swiv Lesegner, eski kontign swiv nou lor nou video, si nou pe dir, dan live, me zot, zot bizin kontign. Se Zezi ki mor pou zot. Amen. E ki nou bann ti, nou kapav dir, bann ti koupir, se sa. Nou demann zot eskiz nou, me nou anvi fer li pou laglwar de notre Seigneur. E seki nou pe fer, nou fer avek lamour, avek lafwa e par led lapwisans di Sintespri. E mo dir zot, pas enn bonn nwit si zot le, zot landime bien rasire. Zot zour ki vini, li garanti, e lape, lagras notre Seigneur Jésus-Christ dan zot lavi. E zot, mersi Père Céleste, mersi pou zot latansion zot osi. Dieu vous bénisse dans le nom de Jésus. Tu m'as ébloui, mélodie, un chant d'amour, chant de délivrance devant mes, toutes mes craintes s'enfuient. Je ne suis plus esclave de peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Avant ma naissance, tu m'avais choisi, appelé par mon nom. Tu m'as adopté, je suis, ton sang coule dans mes veines. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu.